بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан чу йоах лакхе волча Дала, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسهم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العلي العظيم. سورة النساء, 135-гӀа аят да из. Цу аятагахь йоах Дала: хӀай иман дилла нах, Даьлах тешаш дола нах, Даьла элча бакъваь долаш дола нах, Къуръанах тийша, Къуръан бакъдаь, къематдийнах тийша долаш дола бусалба нах, са лаьш, шуга йоах аз, даим нийсхо еш латта, нийсхо е. Бакъ тешал дӀаде даим, оаш шоаш тешал деш хана бакъдар мара ма ала. Из оаш дӀаоалаш дола бакъдар нийсса шоашта духьал из хуле а, шоай даьна, нанна из духьал хуле а, шоай гаргара наха, даь-вежарий, новкъостий, даь-веший къонгаш, хьа тоаба, хьона дукха безаш бола нах, царна из духьал хуле а. Далла вӀаьхий вар аьле га ма даккхалахь, къе вар аьле къа ма хеталахь, моастагӀа вар аьле га ма дохкалахь, новкъост вар аьле га ма даккхалахь. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Далла хьайна бакъахьа хеташ долаш дола хӀама тӀехьа вахе, нийса наькъа тӀара дӀа ма валалахь. АллахӀ деррига ховш ва хьона, АллахӀ деррига гуш ва хьона. ЦӀаккха бакъдар мара ма алалахь, цӀаккха бакъ тешал мара ма делахь, аьнна, лакхе волча Дала Къуръан чу амар даьд. Хьафиз ТӀабаречо цу аята маӀан да-кх, йоах: قوموا بالقسط لله عند شهادتكم أو حين شهادتكم ولو على أنفسهم. Оаш шоаш тешал дӀадеш хана, оаш тешал дӀадеш хана, из бакъ тешал мара ма делаш, нийсса шоашта духьал доагӀаш из тешал дале а, аьнна, лакхе волча Дала шийх тешаш мел волча сагага амар даьд. Къаьстта дийшача нахага лакхе волча Дала амар даьд Къуръан чу цхьаькха аятагахь, Суратул-Бакъара, 174-гӀа, 75-гӀа аяташ да уж. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Дала шоашка Ӏодоссадаь долаш дола Ӏилма къайлакхухьаш болаш бола дийша нах. Эггара хьалха Ӏодоссача хана жугтий моллашта тесса да из. ТӀаккха из Дала яхар цар къайлакхухьандаь, бакъдар дӀа ца аьннадаь. Делахь шоай тоабан духьал доагӀандаь, из Дала хьаяхаш дола хӀамаш кӀезига хувцаш кӀалтӀадаьхандаь. Цу дийшача наха дунен мах харжар, хӀана аьлча дӀа нах раьза бе. Делахь дунен хӀама дӀа ца далийта, пост дӀа ца ялийта, шийга ладувгӀаш болаш бола нах дӀа ца балийта. Из цар дой, дунен кӀезига мах харжаб цар. Цар дегамашка из мах харжа а харжа, Ӏочуюаш яр жожагӀатен цӀи я хьона, жожагӀатен цӀи я хьона. Кхоана доагӀача къематден чу Даьла эгӀазгӀоха хургва царна, Даьла йист хургвац царга, Дала гешт дергдац царна, Дала жожагӀатен Ӏазап лургда царна. Ма чӀоагӀа сабар долаш нах ба-кх уж жожагӀатен Ӏазапа сатоха кийча бараш ва, ма хилалаш иштта цӀаккха а, ма хилалаш цӀаккха а, аьнна, Къуръан чу лакхе волча Дала аят дайтад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: من كتم علما أي مما ينفع الله به في أمر الناس في الدين, моллагӀа дина балхагахьа, дунен балхагахьа наха пайда бергболаш долаш дола хӀама дӀа а ца оалаш, дӀаала дезача хана Ӏийнача Ӏалам сага лакхе волча Дала лакхе дожагӀатен дирст дилла чугӀоргва из, аьнна, цу аята шархь тохача метташка пайхамаро белгалдаьд. ТӀаккха со фу ала воал аьлча, цхьа ши ди хьалха аз къамаьл даьдар, Со Албаков Мухьаммад-ТӀахӀир ва, тахан 23-гӀа март, шинара ди да ер, духьа ламаз ха я. Аз къамаьл даьдар, цхьацца наха раьза воацачоа къамаьл даьдар аз, Ӏаламнаьха хьакъехьа, цхьа во хӀамаш даржадеш болча наха. Къаьстта чӀоагӀа беркате ши Ӏалам саг волаш, цӀена ши Ӏалам саг волаш, шоаш Ӏилмаш дийша баьнначул тӀехьагӀа бакъдар мара наха дӀаоалаш боацаш, хьо гӀалат баьнна бац уж яхац аз, гӀалат воал, пайхамар мел воацар гӀалат вала йиш йолаш ва, пайхамарашка-м дийна дац гӀалаташ. Галаев Ӏумар, Ваделов Ӏабдул-Мажид яхаш цӀена ши зӀамсаг ва-кх, шоаш мел йоаккхаш йоах, ахӀлу суннах болчар манхӀаж, из никъ хьалбоахаш латташ, тӀарикъата бохкаш болча наьха оагӀув лораеш латташ, исламски университета, хьужаре, телевизора чу, ара, массанахьа бакъдар мара дӀаоалаш боацаш, къаьстта е Даьла моастагӀий, е Дала Ӏодоссадаь долаш дола дин, Къуръан харцахьа дувца а дувцаш, Даьла Ӏилма къайла а кхухьаш, дунен хӀама хьалхадаккха гӀерташ, шоай тоабаш хьалхаяккха гӀерташ, бусалба нах бекъа а бекъаш, бусалба наха керастал тӀа а дехкаш латташ бола ваххабисташ яхаш йола, эггара бӀеха йолаш йола ахӀлу бидӀа тоаба, цу тоаба духьал а этта, цар харцо гучайоахаш. Иштта латташ бола уж нах, е цхьацца тӀехьарча заман чухь цхьа чоалхане этта хьал доландаь, дӀа хьалха лаьтта волаш вола паччахь, из дӀаваха, шоллагӀа шу, кхоалагӀа шу ма дий, керда паччахь хьатӀавенав, низам хувцаденна дац, хӀана Россе паччахьалкхе низам да из, Россе паччахьалкхо ца хийцача, из хувцалургдац. Из низам хувца аьттув боацаш, имам Шамала из дац ца дича, Илисха-Юртара Хьажо, овлияша васкет даь, Ӏаламнаха, аьттув мел болча хана машарца дахаш да вай, кара хӀама доацаш СибрегӀа дика цӀа а доаладаьд вай. 20 шу хьалгӀайттача хана мохк Ӏошаьрбаь цӀи ахалзагӀа даьд вайна, Буро тӀара лелхадаь цӀи ахалзагӀа даьд вайна. Машарца дахаш йола моттиг я-кх. ТӀаккха цига баха нийсбеннача хана цхьацца политически хӀамаш хьалха а даьха, чӀоагӀа ца доагӀа къамаьл даьдар. Царех цаӀ, шозза. АллахӀ ва теш, 20 шера, се наха къамаьл деш латтача хана, эзараш, эзараш сай цӀерагӀа язъяь йолаш йола критика, цхьан дийнахьа защита яь яц аз цу критика, дӀа а хьежа вац со. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала аьнна долаш дола цхьа амар хьаийцад аз: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Даим хьайх йоахар дувцаш болча наха къинтӀера валалахь. Царца яхь ма лацалахь цӀаккха а. Цар йоахар дувце а, ца дувце а, яппар йой а ца йой, даим бакъдар амар-нахӀи дӀадеш хилалахь. «وأعرض عن الجاهلين», дин довзаш боацаш болча наха хьайна еш йолча критика, хӀамана лерг дӀа ма диллалахь. Цу метташка пайхамара из аят доацача метташка фу яхилга да аьлча: «إن الله أمرك أن تعفو عمن ظلمك وتعطي من حرمك وتصل من قطعك», йоах хьога Дала, аьнна, Жабраил малайк хьа а вена, Дала хьайна зулам даьчоа къинтӀера валалахь, хьайца гаргало хьахоадаьчунца дӀа а хотталахь, хьайга хьалургдац хӀама аьнначунна дӀалуш хилалахь, йоах хьога Дала. Яхаш бола сай вӀаштӀехьадоалача тайпара никъ из харжа лаьрхӀа ва со. ТӀаккха цу наха, цу Ӏаламнаха моттиг аьнна, хӀана аьлча Къуръан чу Дала, хоинаш цӀаккха а гӀо деш ма хилалахь, тийшаболх беш наха цӀаккха а гӀо деш ма хилалахь, бусалба сага сий лорадеш хилалахь, бусалба сага саг тӀа ма кховдийталахь яхача метте, чӀоагӀа эгӀазваха, на эмоциях къамаьл даьдар аз. ТӀаккха цхьа кӀезига шога къамаьл даьдар, хӀана аьлча пайхамара васкет даьдар, صلى الله عليه وسلم, эгӀазвахача хана къаьда дага кхел ма елахь, аьнна, хӀана аьлча эгӀазвахача хана моттиг енна да, цадар денна да. ТӀаккха цу юкъе цхьацца ца кхеташ долаш дола нах, аз шоашта дӀатӀадихьа къамаьлаш да, дукха наха йоах, берригаш мехкага ТӀахӀиро йовсараш аьлар. Яллахь, ТӀахӀиро Хьажий мурдех болча нахага йовсараш аьлар. ТӀаккха ТӀахӀиро митинге ара мел ваьнна саг йовсар ва аьлар. ТӀаккха ТӀахӀиро дийша нах йовсараш ба аьлар. ТӀахӀиро мурдаш йовсараш ба аьлар. ТӀахӀиро юкъара лелаш бола кегий нах йовсараш я аьлар яхаш дола къамаьл. ТӀаккха аз аьнна ма дац, цу чу аз иштта дагӀа а ма дагӀац. Цу чу аз цхьан сага цӀи яьккха яцар, аз хьалаш хьоахадаьдар, ери, ери, ери хӀама леладеш хуле саг, укх сага яхь хилац. Делахь ери, ери хӀама леладеш вола саг йовсар я. Аз аьннадар, делахь цу шин зӀамсага, царна цу интернета чу из критика Ӏояздеш мел воллаш вола саг вий, из саг яхь йоацаш ва шоана, из саг йовсар я шоана, аьннадар аз. ХӀана Дала цох йовсар аьннаде? Кхалсаг из вале а, маӀасаг из вале а, воккха вале а, зӀамига вале а, хьаким вале а, веце а, дийша вале а, веце а. Дийша вар дийша йовсар я, хьаким вар хьаким йолаш йовсар я, кхал вар кхал йовсар я, маӀа вар маӀа йовсар я. Иштта аьннадар аз. Аз из аьнна дешаш ях аз юха. Из цӀендеш, из деш валац, хьал, из аьннадар аз. А хӀана Дала иштта яхандаь цох: «ويل لكل همزة لمزة». ДоккхагӀа долаш дола Ӏазап кийчдаьд аз наха Ӏоттараш еш, наха яппараш еш, наха ца доацар дувцаш нахах. ТӀаккха ал-ламмаз яхар малув аьнначул тӀехьагӀа, йоах Ӏаламнаха, гӀазкхий меттала перевод яьчул тӀехьагӀа хулиган оал цох. ХӀана аьлча, хулить деш вола саг, наха доацаш дола хӀамаш ӀотӀатехкаш вола саг, вайнаьха меттала левсар аьле оал цох. Хьажал, укх сагах, дий хьона, е хӀама оал шоана аьнна, цу наха яь я аз критика. Цу наха аз хӀанз а мех. ГӀалгӀай мехка моллагӀа волаш вола Ӏалам саг. МоллагӀа волча Ӏалам сага критика ӀотӀаяздеш волаш вола саг. Ӏалам саг из вале а тӀехьа ше санна волча вешийна критика яздеш вола саг, «ويل لكل همزة لمزة» яхаш долча чу вода-кх из. ШоллагӀа Даьла Элчано аьнна долаш дола аята чу вода-кх из: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Бусалба наха юкъе харцо яржар дезаш дола нах, бусалба нах бӀехбар безаш бола нах, цу наха юкъе дунен, ахартен Ӏазап да яхача чу вода-кх из. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, цхьаькха метташка Ӏаламнах, яъни, الاستخفاف بالعلماء، إضاعة نحو العلماء яхар доккхий къа да-кх. Хьафиз ибн Хьаджар ал-ХӀайтами чу «الزواجر عن اقتراف الكبائر» аьнна, доккхача къинойх лоравалар аьнна, циггача цо хьадоаладаь, Хьафиз ат-Тирмизи чу дийца сахьихь долаш дола къамаьл доагӀа, Пайхамаро йоах: «ثلاثة لا يستخف بهم إلا منافق». Мунафикъ саг мара кхо хӀамах дош ца хеташ, из кхо хӀама дай лаьрхӀа, кхо хӀама тесса дита хургвац шоана. Е кхо хӀамах цхьа хӀама тесса дитар мунафикъ ва шоана. «ذو الشيبة في الإسلام», иман дилла волаш, тоба волаш, бусалба дина чу вола а волаш, чо-кӀай бенна волаш вола сагах дош ца хетар, цунна лерхӀам оттабар. «وذو العلم», Ӏалам саг. «وإمام مقسط», нийсхо латташ волаш вола хьаким, паччахь, имам, муфти, къаьда, туркх, тхьамада. ХӀана аьлча, имам аьнначул тӀехьагӀа, амир аьнначул тӀехьагӀа, шин сага хьалха мел ваьккхар амир ва-кх. ТӀаккха царех хӀама оалаш вар, царех хӀама оалаш вар, Даьла Элчан никъ бахьаш воагӀаш вац. Цудухьа Пайхамаро аьннад: «اللهم لا يدركني زمان أو لا تدركوا زمانا لا يتبع فيه العليم ولا يستحيا فيه من الحليم، قلوبهم قلوب الأعاجم وألسنتهم ألسنة العرب». Везан Даьла, дӀа ма кхоачавелахь со цу заман чухь. Дала цу заман чухь кхоачаш ма долда шо. Деллахь, Ӏалам сага дош хьаэцаш боацаш, Ӏалам сагах вай а лоархӀаш, Ӏалам сагах йоахар деш, Ӏалам сагах гӀийбат деш, хьаькъал долаш, кхетам болаш, дин долаш волаш вола саг юстара воахаш. Метташ, бусалба наьха метташ долаш, дегамаш кераста наьха, аӀажимаш, дӀа Европе, Америке, уж ба уж, жугтий дегамаш долаш, нах айтта йолча заман чухь, Везан Даьла, ма нийсвелахь со. Цудухьа цу наькъа тӀа да аз яхар, васкет деш наькъа тӀа да, амар-нахьи деш наькъа тӀа да. Цу Ӏалам сага критика язъеш мел волаш вола саг, Даьла возаллар цох, йовзар цох оале, кхы ала хӀама дац, хӀана Дала аьннад: «إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا». Цхьа йоахар дахьаш, цхьа йовсар хьаеначул тӀехьагӀа, цхьа фасикъ саг хьавеначул тӀехьагӀа, цун къамаьл хьа ма эцалаш, тахкалаш, дисталаш. ХӀана аьлча зулам оттадаьд оаш наха юкъе чу. Нах раьза бар духьа Дала яхаш долаш дола хӀама къайладахьа йиш яц. Митинга хьукам, из митингаш хьаэттача хана со Египте вар. Ши хаттар юкъе даьлар укх метташка: митинге аравалар парз да, дӀаара ца вахар мехках хада веза яхаш дола къамаьл юкъе даьлар. Паччахьа мутӀахьа хилар парз да, паччахьа мутӀахьа ца хиннар Даьлах мехках хаьда ва яхаш дола къамаьл юкъе даьлар. ГӀалгӀай мехка ши тоаба этта-эттар. Цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа наха группаш, жопаш телаш, цхьа группашка вагӀар со цу хана. Бусалба наха пайда боале дика ма дий аьнна, се дийша саг тӀалибул-Ӏилми воландаь. 101 хаьттача мара, Даьллахь, шоай мехка багӀача наха жоп лургба-кх аьнна, Ӏийна вар со. ХӀанз а тахан интернета чу латташ да шоана, аз цу хана денна долаш дола жоп, аз из хийца дац шоана. Деллахь, Ӏаламнаьха митинге аравалара ши хаттар да. ХӀанз тахан митинге нах хьабийхе дӀаала деза-кх са из. Тахан вагӀаш вола паччахь кхы а вар хувца ма хиннавий, Калиматов, ва-кх вагӀар ва. Митинге нах хьаарабала беза, фу йоах Дала, укх паччахьа мутӀахьа хила деза, фу йоах Дала аьлча, Даьла возаллар цу шин запись латтачул совгӀа шуга ала хӀама дац са. Аргда ма дац аз кхыдар, ладувгӀал цу шин записага аз фу аьннад. Деллахь, паччахьа мутӀахьа хилар яхачо пхи хьукам хьалоац, муфтийна мутӀахьа хилар яхачо пхи хьукам хьалоац, митинге аравалар яхачо пхи хьукам хьалоац-кх. Даьла возаллар лоац. Даьла возаллар хьарам долаш моттиг ма йий, парз долаш моттиг ма йий, суннат долаш моттиг ма йий, ца деш дикагӀа долаш моттиг ма йий, лоӀам болаш моттиг я. Цу хӀара хаттара, цу записашка аз белгалъяьй-кх, тахан паччахьа духьал валар яхар-м, оппозице валар яхар-м хаьдда хьарам да. Хаьдда Да, вай бусалба дин дӀаоттаде, государство хьае аьттув бола а болаш, из моттиг этта мел йоацаш йолча заман чухь фитнат доккхагӀа доландаь бусалба нах цо бекъандаь. Цудухьа шоллагӀа рузба маьждиг Ӏоде бокъо еннаяц лакхе волча Дала, маьждиге бусалба нах цо бекъандаь. Цига-м начало запрет де шарӀо, аравала веза хьо аьнна, цхьаькха моттиг хьаоттаделча йолча заман чухь. Цудухьа шоашка из къамаьлаш шоана даим дӀадаьд, хӀара заманга, хӀара нахага, хӀара интересага хьежжа хувцавала йиш яц. ХӀана аьлча Хьасан аль-Басрис йоах: «المؤمن يلقاه الزمان بعد الزمان بأمر واحد ووجه واحد ونصيحة واحدة. وإنما يتبدل المنافق ليستأكل كل قوم ويسعى بكل ربح». «آداب الحسن البصري» аьнна Хьафиз ибн Джавзи чу хьадоаладаьд из. Бусалба саг вий, йоах Хьасан аль-Басрис, даим цхьа юхь йолаш хургва шоана, зама мел хувцалуш хана. Къамаьл цаӀ хургда цун, болх цаӀ хургба цун, наха дӀадеш дола къамаьл цаӀ хургда цун. Даим хувцалуш вар мунафикъ саг ва шоана, хьалага, системага хьежжа, хӀана аьлча хӀара тоабангара шийна йоаккхалуш яр хьаяккха а, хӀара моттигашка ший дина пайда ийца ваха а, дукха дагӀа шоай ма хиллалаш цу тайпара, ма хиллалаш. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضاه عنه الناس». Деллахь, Даьла раьза ве везаш, нах раьза бе безаш сага цхьа хаттар эттача, деллахь, тахан Ӏа нах раьза ца бой, но эгӀаз гӀоргба хьона, дӀа а хоадавергва хьо, яппараш ергья хьо, лата а тарлу хьона. Но амма бакъда, Даьла раьза вой дикагӀа да хьона. Е ши никъ ба хьона. ХӀана аьлча, Ӏа Даьла раьза вой, тӀаккха цу моттигашка, йоах пайхамаро, Дала яхар Ӏа дӀаоале, нах эгӀазболхе тӀаккха меттале, Даьла раьза хургма ва хьона, Дала тӀехьагӀа уж нах а хьараьза бергба хьона. «ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس». Деллахь, нах раьза бар духьа, деллахь, Даьла раьза хуле, ца хуле, Даьла-м къахетаме вар. Иштта дӀа ца аьлча далац цар, хӀанз аьлча нах кхетаргбац, иштта дӀа ца оале, аьнна, аз нах кӀезига харжа а харжа, Ӏа а таӀа, къамаьл къайладаьха, кӀаьддаь, кхыча тайпара аз шуга аьнна шо раьза дой, Даьла возалур, Даьла эгӀазгӀоргма шоана, кхоана шо эгӀазгӀоргма сона. Кхоана тешаргма шо сох, моллагӀа шоашта дина белха хӀама со дӀаала воаллача хана, дера селхана вай харц долга хьа ца оалаш, дий хьона, вайна поддержка яьяр укхо, дера тахан а-м поддержка яц хьона укх саго. Яхаш йолча оагӀув наьха дегашка Ӏочуоттаргья, кхоана доагӀача къематдийнахьа АллахӀ эгӀазваха а волаш, жужахатен дерс дела, жужахате чукхоссаргва. ХӀа, АллахӀо лорадолда вай. АллахӀо лорадолда вай. Цудухьа шоашка цу наькъа тӀа да шоана аз даь долаш дола къамаьл, мехкага аз санна деш дола къамаьл. Митинге латташ болча нахага аз санна оалаш да йовсараш. Да, сай хьукам да аьннад аз, как дийшача сага. Со сенна болаш бола цхьаькха дийшача наха шоай хьукам хиннад. Деллахь, са хьукама цхьаькха дийша саг духьал эттав аьнна, де Ӏилман тӀара айса кхетадаьча хӀаман тӀара Ӏоваргвий со, дера варгвац. Потом со харц хилар цо сона Ӏилманца доказать дой, Ӏилма тӀехьа гӀоргва со. Ӏоязъяь йолаш программа я са дийшача наха, цу хана дӀатӀахьаттасай аз. Деллахь, Даьла лаьттара тахан Ӏаламнах моллагӀа йолча республике митинг яра шин даькъе башха баьннаб. Категорически хьарам я, йоах цхьан Ӏаламнаха, Сирера Ӏаламнаха жоп дар из, Мухьаммад-СаӀид Рамадан Бути, валлалца цхьа жоп тӀа латта-латташ дӀакхалхар, селхана из дӀакхалха да а дар. Къуръан дешаш вагӀаш хана герз дӀатӀаитта, ше валлалца из дӀа а яхаш, дий хьона, вахал валар, зе доккха хилар царна, хилар дера. Тахан цига багӀаш, селхана къамаьл деш вагӀав со, Сирера хьавена цу сагаца, вайцига ва из ИбрахӀим яхаш. Де, йоах цо, тахан цхьа даьтта чуш эцаш хана со 11 тысяч лир дӀадала деза тха. Средний зарплата 44 тысячи лир ма да, диъ даьтта чуш эццал мара зарплата дац тха бетта. ЧӀоагӀа хьаяхадар тхога Мухьаммад-СаӀид Рамадан Бутис, ма е яхадар тхога, зуламаш дӀадда шоана яхадар тхога. Ма е митингаш, зуламаш доал шоана цох яхадар цо тхога. ХӀаьта ер оаха уж хьа. Ма чӀоагӀа дехке даьннад-кх тхо. Яхаш цунга ладувгӀаш вагӀав со селхан. ТӀаккха цудухьа шоашка цӀаккха пайда баьнна бац, аз даим ях, митингех цӀаккха пайда баьнна бац. Цудухьа цар хьарам йоах. ШоллагӀа да Мисарера Ӏаламнах, Ӏали ЖумӀа керте волаш, цу записка ладийгӀача ховргда шоана. Цо, Даьллахь, хьарам яц йоах митингаш, паччахьа духьалвалар алац вай цох. Шоай хьакъ хьадийхар аьле оал вай цох, ну, ворхӀ услови, пхиъ услови соблюдать де ма деза. Эггара хьалха из митинг хьаеча хана из дӀатӀахьожадаь хаттар, кхы дӀатӀахьа никъ боацаш хила деза вай из хаттар. Дийша нах Ӏо а хайна тахка йиш хилча-м дӀахьа йиш яцар. Даьллахь, из дӀатӀахьожа йолча тоабаш, из хаттар хьаотталехь, цул хьалха оппозици ягӀа йолча оргкомитеташка гӀолла, цу тоабашка гӀолла дӀахьа йиш яц, хьарам хул из. КхоалагӀа из дистачул тӀехьагӀа цох хьадаргдолаш дола зе, пайда бистачул тӀехьагӀа, зе цох наха хургдале, мехка багӀаш болча наха, шин мехка юкъе а йиш яц из. Даьллахь, цу метташка йоахар деш, гӀийбат деш, ца доагӀаш дола къамаьлаш деш, цу тайпара хӀамаш хургдале, йиш яц уж. Наьха багӀаш бола, юкъара багӀаш наьха тешам боабеш моттиг хуле йиш яц из. Царна юкъера цхьа пункт нарушени хуле-м хьарам да. Еррига вай из нарушенеш яцар, вай нарушенеш. Оаш дергда оаш цу хӀаман хьукам. ХӀана аьлча пайхамаро дӀа Аба Зарр ал-ГӀифаречо цхьан сагага кӀезига, Билал ва аьнна доагӀа цхьан меттехьа, дӀа лаьна Ӏаваь ва, Ӏа ма вий из ва. Ай, вале дӀа вала гӀозар хьа малув, лаьна Ӏаваь саг, аьнна, кӀезига Ӏоттар яьй цо цунна, тӀа а ваха аьннад цо цунга: «Я РасулаллахӀ, сона Аба Зарро Ӏоттар яьй». Аба Зарр тхьовра хьалха иман диллачарна юкъера воккха вар ма вий. Хьавийхав из пайхамаро. Цунга йоах пайхамаро: «إنك امرؤ فيك جاهلية», тхьовра кераста наьха яьнна муамала дӀаяланза ва хьо. Ӏаьржачул вазагӀа вац хьона кӀай вар. Мишта ю Ӏа бусалба сага Ӏоттар? Из хӀамаш ма леладелахь цӀаккха а. Цу метташка Аба Зарра фу даьд хой хьона? Бат Ӏотилла Билал хьавел, Ӏа са шоллагӀа йола бата тӀа Ӏа мӀарг Ӏа ца ловзий, со хьа ма гӀаттаргвац. Ай, Дала лораволва со, АллахӀа сужуде аттача хьо Ӏокховдара, аьнна, Билала из хьаийцав. Цу хана денз царна шийна чулатташ вола, укхо тӀадувхаш дола костюм хачи, цо тӀадувхаш дола костюм хачи цаӀ ма дар, из Ӏовужаш бола мотт, из Ӏовужаш бола мотт цаӀ ма бар, аьнна, иштта бихьаб цо из дӀа. ТӀаккха вай Ӏалам сага Ӏоттаре кийча да, Ӏалам сага гӀийбат де кийча да. Хьажал тахан, АллахӀ ва шоана теш. 300 шу хьалха денз царна жугтий, мунафикъ нах вӀашагӀъелла программе даим Ӏалам нах хьаювц из. Мохк хье болх бе воалле, къам хье доху де воалле, наха юкъе хье цакхетам бе воалле, кхо хӀама делахь, кхо хӀама тӀагӀолахь, эггара хьалха Ӏалам наха тӀагӀолахь. Къудва оал цох, хьалхале оал цох, къадаса, Ӏалам наьха сий доаделахь, Ӏалам наьха лерхӀам боабелахь, Ӏалам наха юкъе барт эгӀабелахь, Ӏалам наха йоахар дувцийталахь, Ӏалам наьха дош наха хьаэца доацаш. Хьалхале дӀайоалахь хьа, тӀаккха хьай безам болча тайпара нах дӀа-хьа хьозбергба Ӏа. Дин а, Ӏадат а, оамал а, къам дӀайоаккхаргья. Даьла возаллора нах, мехкахой, аз дехар да шуга. Из я шоана вайцига дӀайодаш йола программа. Из я шоана вайцига дӀайодаш йола программа. Аз цу чу аьннадар цхьаькханен личносташ ӀотӀатехад аз хӀара саго. Ну, аз тахан ях, цӀаькхаза яхаргда. Деллахь, вай къам хьажий мурдех бола нах, накъшбанди бола нах, ашӀари бола нах кераста ба яхаш. Пайхамарагара, устазагара орц мел дийха саг кераста ва, дин чура аравоалаш яхаш, маьждигера хьаяхаш. Минбарашта хьатӀаболаш 51% каждый второй аз кераста вар я занизал яхаш. Маьждиге Ӏохайша, вай маьждигаш центральный да шоана, дӀа керастал деш мел латта маьждиг центральный дац шоана яхаш, хьаяхаш. Цу тайпара латташ болаш бола уж нах кхы АллахӀа тоам боацаш дола куцаш деш. АллахӀ Ӏарша тӀа ва. Аз цар хьалха латтачар мара йоахац, тӀехьа латтачар яхац, оаш йоах шоана каждый-чо, кхыметтел зӀамига бераш тӀа, где находится Аллах, находится на небесах, сидит на троне, яхаш долаш дола къамаьлаш хьадеш латташ бола, эггара бӀехагӀа болаш бола, ахӀлу бидӀа болаш бола нах. Ӏохайша, диалог е, цар царна цкъа хӀама доказать де, е кӀал латташ болаш бола нах цар президент де, тха вежарий ба аьнна цар хьаалача заман чухь, дера, кераста нах ба аргдац вай царех, ахӀлу бидӀа болаш вай вежарий бац-кх уж цу хӀамангахь. Цар урс хьакха яа хӀама яа йиш я, царга салам дӀадала йиш я, царна ламаз тӀехьа деш ламаз хул, хул, но из ламаз дукхаш юхаде суннат да хьона, хилац хьона мужассимата, ваххабиста тӀехьа ламаз дича яхаш дола жопаш доккхий да хьона чӀоагӀа. Салам цунга юха хьа а ца эцаш дӀаваха йиш йолаш ва хьо кхыметтел, хӀана ахӀлу бидӀа воландаь, хӀана аьлча зулам деш волча сага, бидӀат леладеш волча сага, гӀо деш сага яхаш дола чӀоагӀа къамаьлаш доагӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «إذا ظهر البدع وسب أصحابي فليظهر العالم ما عنده من العلم وإلا فعليه لعنة الله وملائكته والناس أجمعين». Хьадис доагӀа. БидӀат ахӀлу гучабаьнна, са асхьабашта, дина, Ӏаламнаха яппараш баьнначул тӀехьагӀа ший мел ховш дола хӀама Ӏалам саго дӀаоалац цо из. Даьла дӀа ца оале, Даьла а пайхамара наӀалт хилда цунна, малейкий наӀалт хилда цунна, Дала парази суннати Ӏамал къоабалъергьяц цунна аьнна, иштта уж къамаьлаш доагӀа. Цудухьа цӀаккха аз мукӀарло дергдац. Даьллахьа, цу хӀаман тӀехьа уж латта а латташ, вай цаӀ уж да, вай вежарий ба, вай маьждигаш цаӀ уж да тахан, яхаш долаш дола хӀама къоабалдергдац аз. Из къоабалдергдац аьнна паччахьа духьалъяьннаяр муфтият эггара хьалха. Цу хӀаман духьалдаьнна да тхо. Даьллахьа, Ӏаьдало, российски Ӏаьдало къоабалде йоах, ергьяц цкъа прямой эфир йолаш, мехка бӀаргагуча диалог ца яьчул тӀехьагӀа. ШоллагӀа цу метташка хьаюкъе даьлар, хӀа, хӀанз шоаш болга прямой эфира отказаться дерг аьлар, тӀаккха аьланзар, 4 шу хьалха аз 16-м году аз даь къамаьл я, сохка даь къамаьл я, хьога даь къамаьл я, цу йиъ запись латташ я шоана диалогах аз дувцаш дола къамаьл Ӏочухьажа. Оаха йоахаяьй, цар йоахаяьй диалог аз ма аьннад аз, диалог хьа ца яйтар Ӏаьдал да. Амма бакъда хьа ца бахка гӀерташ а, дӀаудаш а, лечкъаш а, доагӀаргдац тхо яхаш а, керастал дувцаргдац оаха яхаш а, цар хьа ца деш моттиг йисанзар, амма бакъда цу юкъе Юкъе волча цхьаькха из хьа ца де гӀерташ дукха нах кхестар. Из хьадайта ца гӀерташ мел кхеста волаш вола саг дийша вале а, веце а, из къонах мехь йоацаш ва шоана, из саг мо саг ва шоана, аьннад аз. Цу мочарах мара ма баккхалаш бехк. Из диалог хьае гӀерташ, диалог требовать деш, бокъо отстоять деш латта волаш вола ӀумарагӀа, МажидагӀа мо болча дийшача наха ма яхалаш уж хӀамаш. Оаш оалаш хуле, цу моча наха мара ма алалаш аьнна, васкет деш наькъа тӀа, сомабоахаш наькъа тӀа, иштта даь долаш дола къамаьлаш тӀехьара къамаьлаш дар уж. КӀеззига эгӀазваха хилара, но эмоцех цхьаболча наха Ӏаткъад, цхьацца долаш дола дош, дийша саг вале, тӀалибул Ӏилми вале, саг ва укхаза, пайхамар вац, гӀалат вал ца доагӀар оал. Но хьажал, вот из я шоана аз яхаш йола позици, из я шоана аз деш дола къамаьл. Тахан гӀалгӀай мехка мел вагӀаш волча сага, е ахӀлу суннах болаш бола, тӀарикъатах бохкаш бола нах шин даькъе, кхаь даькъе вай Ӏодекъаниг бӀаргагуш да-кх вайна. Боккъала шоай Даьла духьа, шоай пайхамара духьа, дийша вар, дийша воацар, мурд вар, вӀаьхий вар, къе вар, хьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша дергдар вай къамаьл. Хьа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, вӀаший къинтӀера даьнна, дӀадаха долаш дола хӀама дӀа а даьккха. Селхан дӀадаьнна долаш дола ди юхадоагӀаргда мичад вайна? Кхоане хьежа ма дезий вай. Вай дегӀа мишта хинна долаш дола халахетар ӀотӀадаьккха, Ӏохайша. Делахь баккха безачо на месте бехк баьккха, дӀахо дӀахьоргдолаш дола дукха малагӀа дар да вай аьнна, цхьа тоаба а хинна. Делахь дерригаш муфтийна раьза а хинна, дерригаш къаьда раьза а хинна, вай барт а хинна, дӀаайтта вӀаший къинтӀера даьнна, а цу моча метте вай къинтӀера даргдеце, малагӀча метте къинтӀера дала деза вай? Мичахьа метташкара хьаэца деза вай из Дала Къуръан чу Дала яхаш долаш дола къамаьл: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». КъинтӀера вала наха, хьайна зулам даьчоа къинтӀера вала, хьайна ца доагӀар аьнначоа къинтӀера вала. Хьайх дӀахаьдачун гаргало хотта. Эггара хьалха долаш дола, эггара хьакъ долаш дола масъулият укх хӀаман дийшача наха да. Берригаш дийшача наха да. Муфтийна, къаьда, имамашта да. Делахь тхьамадашта, туркхашта, мурдашта а да. ХӀа, хьа вӀашагӀкхийтта наха хьалхале лелаеш бола нах, хьа вӀашагӀкхийтта нах хьа вӀашагӀкхет. Ца кхетар дӀа а даьккха, баккха безачоа бехк а баьккха, цхьа тоаба хинна дӀа а айтта. Цул тӀехьагӀа е ГӀалгӀай мехка мел болаш бола нах бийкъа-бийкъа, бусалба наха керастал ӀотӀадехкаш латташ болаш бола ахӀлу бидӀа бола нах хьатӀабийха, хьадийла укхаза чу шо аьнна. Делахь паччахьага цӀагӀалза хьатӀабийхийта, фу йоах оаш, мала йоах оаш? Ери ши-кхо хаттар цхьан дийнахьа дӀадаргдолаш дола хаттар да из. Е хаттараш дӀадоахаргдар вай? Из дергдар вай, яхаш, из кхайкарал деш волаш ва-кх со. Из дӀаала гӀерташ волаш ва-кх со нахага. АллахӀа товфикъ лолда, Дала дикача хӀамагахьа совдоахалда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.